Bantuinnya ngapa? Iya nya, iya. Kerjaan lu dandan mulu. Siapa yang dandan ya? Ini lagi ngitungin utang, utang orang udah banyak, belum pada bayar. Nah itu perabotan pada berantakan. Ntar kalau ada yang datang, tetamu pada mau ngopi, lah kan kita mau warung udah. Iya nya, iya. Dibilangin iya mulu lo kalau sama orang tua. Muna, Iya nya. Nyatu bukannya kesel sama lu ya, bukannya nggak ngebolehin lu jadi penari. Apa? Kalau jadi penari bentak pulangnya malam mulu. Nya, kan lumayan nya buat tambah-tambahan kita. Lu kalau dibilangin orang tua ya, kan kalau misalnya lu ngapa-ngapa di jalan, mau kayak semalam ada keributan, perut lu ketusuk gimana? Ya elahnya, doanya jelek amat sama anak. Gua mah bilangin lu Mona. Orang tua mah aku bilangin namanya sayang. Iya nya, iya. Masya Allah. Udah, sekarang begini dah. Mendingan lu ke dalam sono, gua benah di dalam ya. Iya nya, iya. Heran punya anak dibilangin malah nyerocos. Banyakan bacotnya dia menyanya. Yalah, gue jadi lapar habis ngomel ya. Makan dulu dah. Tanam, gue dengar dari jauh ribut aja lu berdua. Ada apa sih? Itu bang, si Muna dibilangin sama saya, dia malah ngebantah. Nah, abang udah pulang. Warung gimana warung? Rame kagak? Alhamdulillah dah, begitu. Ya, elah lu pakai alhamdulillah dah. Kalau ngomong yang ikhlas apa? Alhamdulillah, alhamdulillah aja. Iya dah. Abang ngapain udah pulang? Iya, tadi panas nih gue ngurusin ayam gue nih. Habis. Belum dikasih makan kayaknya nih. Udah gitu panas juga lagi. Ah. Ayam. Itu buat apaan? Nah, ini enaknya tinggal di pinggir kota. Apa-apa gampang. Mau nanem-nanem, buah-buahan, sayur-sayuran, lalap-lalapan, asal rajin nanem, semua kagak kudu beli. Iya. Iya, bang ya, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Nah, kalau timbang-timbang sayuran doang, lauknya mana? Nah, ini ada ayam, lu potong aja. Oh enggak, bosen ayam mulu. Ya, ya ntar dah, gua potongin, apa, gua mancing. Ini ikan lu mau? Ikan asin ya? Nah, ikan asin ntar kesrek. Enggak, kesrek. Ah, gua makan mana? Lah kaki dibuang, kagak enak. Enak, yang nggak enak lu. Makan ngomong, makan ngomong. Udah kayak apaan gitu, gua bingung jadinya. Orang makan diomelin. Lah iya kayak gitu. Ya udah, gue masuk dulu ya. Iya dah. Sini. Apaan sih? Ayo. Belakang. Ayo. Masih siang. Ah, masih siang. Ayo dah. Udah ah. Nih, masih siang nih. Yuk, ayo. Nah, Ayo, nih. Boleh kalau yang itu mah, Bang. Ah, ayo dah. Gua mandi dulu deh, ya. Wah, lu lama duit lagi hijau lah, gitu lah. Tapi itu orang gimana? Ya panggil lah Muna biar buru. Iya. Jagain, iya. Man, Man, Muna. Lu kalau dipanggil orang Iya, tua ya. Iya. Lu jagain warung. Iya. Beresin tuh, ya. Iya. Botol limun pada kebalik. Nah, nyamuk ke dalam dulu. Ya. Iya. Ntar kalau ada yang datang lu layanin. Iya. Iya. Nyak dalam lu dah. Nyamuk kemana nyak? Mau ke dalam, mau tahu aja lu. Elahnya segitu aja ngomel. Ayo, Nyak. Udah urus. Buru-buru lah, ayo. Iya, iya bang. Iya, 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 iya.